Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, João Soares Martins, haruka ona karta ba Komandu PNTL Munisípiu Dili, atu hapara manifestasaun Aliansa Maubere Nasionál, AMN, tanba impede atividade aprendizajen. Ba jornalista sira kuarta-feira semana ne'e, Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, rekoñese Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, haruka karta ida relasiona ho manifestasaun Aliansa Maubere Nasionál iha arredores UNTL, ne'ebé seidauk iha koñesimentu husi universidade. AMN nian ne'e, sira halo manifestasaun, sira uza arredores UNTL nian, ita hetan ona karta ida husi reitór universidade nian, UNTL nian, señór profesór doutór João Soares Martins, katak prezensa sira-nian iha ne'ebá ne'e impede ba iha atividade be universidade ninian iha ne'ebá. I sira rasik mós la iha koñesimentu. Tanba ne'e maka ohin ita haruka ona ita-nia parte operasaun ninian, ba halo enkontru ho estrutura UNTL nian, señór reitór ho ninia estrutura sira, mós ita haruka para atu bolu ita-nia alin sira ne'ebé maka organiza manifestasaun ne'e, para atu nune'e hatete didi'ak ba sira katak fatin ne'e la autoriza, ita-boot sira-nia atividade ne'e para. Kuandu sira la para, ita uza medida polísia ninian para atu nune'e bele hapara. Maibé ha'u fiar katak alin sira ne'e ema ne'ebé mak matenek, ita eskola universidade la'ós beik ne'e ka lae. Ne'e matenek mak iha ne'ebá ne'e. Entaun, sira mós tenke hatene kona-ba iha regras atu halo manifestasaun nian. Iha sorin balun, portavós Aliansa Maubere Nasionál, Miguel Monsin hateten, filozofikamente kampus sai portaun atu lori ema hotu ba buka verdade no lori justisa. Atividade manifestasaun ne'e sei kontinua la'o iha loron tolu kada semana. Normalmente, horisehik ho ruak, la'o di'ak, la iha intervensaun ruma. Só ke dala ruma, reitór mós ema partai nian, entaun nia rona nia prezidente partidu sira. Ohin loron nia tun mai hakarak fó fali orden ba ami atu hapara asaun, tanba dehan kampus ne'e só mai para eskola de'it. Ha'u hanoin ne'e reitór presiza ba aprende tan, tanba filozofikamente, kampus ne'e sai portaun, sai dalan, sai instrumentu atu lori ema hotu ba buka verdade no defende justisa. Só kampus labele de'it hanesan ne'e. Kampus labele romántiku. Nia mós dehan Aliansa Maubere Nasionál la konfirma reitór Universidade UNTL tanba la uza aulas. Normalmente ami la uza aula. Se ami la uza aula, ami la presiza husu nia. Se nia sente katak akontese asaun ne'e, nia bolu ami ba tuur diálogu. Demokratikamente ita tenke diálogu. Ita tenke kuidadu ona haburas ona prosesu demokrasia kampus. Labele kampus sai fila fali fatin ba ditadura nian. Ita mate fali demokrasia iha kampus, ne'e labele. Tuir ajenda AMN, semana ida-ne'e sei para, tanba iha ajenda seluk ne'ebé presiza hala'o. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.